Apa ya? Kerinci, kerinci, Bang. Iya. Buluah lai je. Kalau, kalau. Pak. Wah, alun lah. Alah, ampek hari, Pak. Kan mau mudiak. Mudiak, ya. Oh, kau gadang kau. Nih. Oh. Tu sidau tu Haji Merah tu, sidau, sidau. Ah, sidau Haji Merah, sidau. Oh. Ado? 20 ah. Bisa ko, Yan? Hah? Hah? Bisa ko? Saya, Pak. Banyak, banyak kelinci, Pak. Ini dulu, lai. Indak, bisa doh. Iya. Indak. Bisa kah? Bisa. sanak, kuah sanak. Sanak kuahnyo, yo. Yo, ado kuah ajo. Banyak, weh. Hah? Banyak, weh. Ya. Ya. Manonyo? Pipeh ndak adonyo. Pes. Pipeh ndak ado. Hah? 75. 75. 75. 75. Hah? 75. 75. Barapo ado lauak kilo? Di ateh 75. 30 kilo je. Apa tu aja tanya pesan. Apa ya? Kerinci, kerinci, Bang. Iya. Indak lah, kadang tu, manangah tu, Bang. Nah, kadang tu. Ah, iyo, namo rajaki. Namo indak ado rajaki, luang kosongnyo. Banyak jo bagus sinar laut. Oh, kambang ndak? Sabulah panjang dah gesek. Bapulang lah jua, minta aia lah nak, Pak. Alah ngirim. Lu, alok ko, alok ko. Lah ado pasar lu. Alunyo dah. Sambilan. Ah, aja. Ndak ado suaro. Pakai Facebook amai, ya. Sai. Ma US, eh? Ma US? Oh, US. Ma ka sana? Pasa, nak leng dah. Nyo lah pulang. Hah? Ndak ado lo masuak, ndak ado. Ado yang kayak, Bang? Bilo ya? Eh, lauak tu kah? Nyak, lauak, enggak, 20 pes. Go. Ha, iyo. Mai kan? Iyo, lauak lah, Pak S. Ha. Iyo, si kanjang. Iyo, ini. Pes lah.